Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali di channel kami ya. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kemurahan rezeki tentunya. Baiklah, untuk video kali ini saya kembali hadir dengan penuh senyuman dan juga penuh semangat ya untuk pemirsa sekalian. Nah, di sini saya akan membuat obat alami, yaitu dalam mengobati yang namanya batuk secara alami. Sebelum lanjut, bagi kalian yang hadir di sini dan juga belum tekan tombol subscribe, silahkan tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya sehingga tidak berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu jika ada video terbaru dari channel kami ini. Nah, yuk lanjut. Nah, di sini saya sudah menyiapkan bahan-bahan alaminya ya. Nah, ini cara lama ya, cara zaman dulu akan tetapi ampuh. Nah, jadi di sini saya menggunakan dua bahan yang mudah didapat, yaitu yang pertama ini ada jeruk nipis. Kemudian yang kedua ini ada kecap manis. Nah, ini merupakan obat tradisional zaman dulu yang ampuh dalam mengobati yang namanya batuk. Nah, batuk sendiri ya jika tidak diobati akan merasa terganggu. Nah, di sini saya akan memberikan tahu caranya ya, sangatlah ampuh. Nah, kebetulan ini saya memiliki yang namanya jeruk nipis yang sudah dipotong. Nah, kemudian langkah selanjutnya yaitu siapkan yang namanya sendok. Nah, lalu peraslah jeruk nipis ini ya. Peraslah jeruk nipis hingga keluar airnya. Kemudian tahap selanjutnya yaitu kita tambahkan kecap manis tersebut. Nah, jadi secukupnya saja. Nah, lalu kalian ini bisa mengaduknya. Nah, jika tangan bersih bisa pakai tangan. Nah, jika tidak bersih kalian bisa pakai yang namanya sendok. Dan hasilnya seperti ini ya. Untuk itu kalian ini bisa langsung menyeduhnya atau meminumnya. Nah, ini cukup diminum. Nah, maka dari itu batuk akan lega dengan cepat ya. Nah, batuk berdahak, batuk kering bisa diatasi dengan ini. Nah, selain itu kalian harus menghindari makanan dan juga minuman yang menyebabkan batuk. Nah, segera hati-hati, hindari terlebih dahulu hingga batuk benar-benar sembuh total. Nah, cara ini bisa dilakukan yaitu pada pagi hari selesai sarapan dan pada malam hari sebelum tidur. Baiklah, mungkin sampai di sini ya video kali ini. Untuk kalian semua para subscriber yang saya hormati dan juga cintai, jangan lupa share video kali ini dan juga bagikan agar video ini bermanfaat untuk orang lain. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.